Ĉi tio estas serio de afiŝoj de 2004 de la japana forumo Niĉan-neru, ene de fadeno nomita afiŝo pri strangaj okazaĵoj ĉe vi. Por oportuneco mi uzos forumuzanto por afiŝo de iu alia uzanto de la forumo. Ne nepre tiu estos la sama homo. Hasumi estas la nomo de la homo ĉe kiu aferoj okazis. Ĉi tio povas esti nur mia imago. Ĉu mi povas tamen afiŝi? Laŭvole? Kio okazas? Mi estas en certa trajno dum iom da tempo, sed io ŝajnas stranga. Mi ĉiam prenas ĉi tiun trajnon por labori, sed ĝi ne haltis ĉe ajna stacidomo dum la lastaj 20 minutoj aŭ ĉirkaŭe. Ĝi kutime bezonas nur 5 minutojn, ok maksimume. Estas 5 aliaj pasaĝeroj, sed ili ĉiuj dormas. Vi ankoraŭ ne eliris de la trajno, ĉu? Ĉu vi erare prenis ekspresan trajnon? Ĉu ĝi estas altrapida trajno? Nu, estas eble ke mi ne vidis haltejon. Mi atendos iom pli longe. Se io alia stranga okazos, mi eble diros ĉi tie. Provu iri al la fina vagono por kontroli la kondukiston eble. Estus vere tre malbone se la veturigisto havis epilepsion aŭ io. Ankoraŭ neniu signo de halto, do bone, mi kontrolos. Estas io kovranta la fenestron, do mi ne povas vidi iun ajn. La itinero estas privata fervojo en Shizuoka. Ĉu vi frapetis la fenestron? Jes, sed neniu respondis. Ĉu vi povas rigardi eksteren, nomojn de stacidomoj kiujn vi preterpasas kaj tiel plu? Ni eliris el tunelo. Iomete malpligas rapidecon. Kutime tamen ne estas tuneloj. Ĉi tio estas trajno de Shin Hamamatsu. Ŝajnas ke ni finfine haltas ĉe stacidomo. Vi ne eliros. Ĉu prave? Ni haltis ĉe Kisaragi stacidomo. Mi scivolas ĉu mi eliru. Mi neniam aŭdis pri ĉi tiu loko. Vi tute kontrolu. Ne, restu ĝis la lasta haltejo. Sed verŝajne ĝi jam foriras nun. Kiam vi prenis la trajnon? Mi eliris el la trajno. La stacidomo estas malplena. Mi kredas ke mi prenis la trajnon je la 11:40. Mi ne trovas ajnan informon pri Kisaragi stacidomo. Kaj Hasumi, ĉu vi diris ke la trajno iradis dum horo? Nu, estas vere strange. Jes, mi trovas neniu rezulton rilate Kisaragi stacidomon. Mi serĉas horaron por ke mi povu reveni, sed mi ne trovas unu. La trajno estas ankoraŭ haltita, do verŝajne estas pli sekure se mi reiru. Nu, ĝi foriris dum mi skribis tion. Ĉu estas iu ĉirkaŭe aŭ iu konstruaĵo? Estas malvarme, do atentu. Mi serĉos taksion de la stacidomo. Dankegon. Sonas bone. Vin gardu. Stranga trajno, malplena stacidomo. Estas vere dubinde ĉu vi bonŝancos trovi taksion tie. Ŝajnas ne esti taksio ie ajn. Voku 110. Voku taksikompanion. Se estas telefonbudo proksime, serĉu taksikompanian numeron en la telefonlibro. Mi vokis mian domon kaj petis ke iu prenu min, sed neniu el miaj gepatroj scias kie estas Kisaragi stacidomo. Ili serĉos ĝin en mapo por ke ili povu veni al mi, sed nun mi iom timas. Kio pri la aliaj? Ĉu nur vi eliris la trajno? Mi serĉis interrete kaj la nomo Kisaragi stacidomo ne aperas. Ĉu mi eraras supozante ke ĝi estas proksime de Shin Hamamatsu? Mi serĉis publikan telefonon, sed nenio, kaj neniu eliris. Mi estas la sola nun. Ĉi tio sendube nomiĝas Kisaragi. Foje estas telefonoj ekster la stacidomo. Kun rigardo al ĝi ŝajne ĝi estas skribita per la kanĝi por diablo. Sed oni legu Kisaragi. Diablo stacidomo. Ve. Ĉu vi estas videoluda nerdo? Ĉar videoludo aperas se vi googlas tion. Diru al mi la nomojn de la stacidomoj antaŭ kaj post Kisaragi. Kion vi volas diri per videoludo? Ne estas diritaj la antaŭaj kaj postaj stacidomoj. Reiru laŭ la vojo. Se vi kuras nun, vi eble atingos la trajnon. Devas esti domoj ĉirkaŭ la stacidomo, ĉu ne? Jes, estas. Mi ne vere rimarkis tial ke mi panikiĝis. Mi atendas miajn gepatrojn voki, dum mi marŝas laŭ la vojo. Mi provis trovi informon pri la urbeto per iMode, sed ĝi donis al mi konekta eraro aŭ io tia. Mi volas iri hejmen. Vere estas nenio ĉirkaŭe.
cio che mi povas vidi estas campoi kai montoi, sed mi pensas che mi povas reiri se mi marchos laŭ la fervojo. Do mi daŭrigos. Dankegon. Vidu ĉi tiun kiel ŝercon se vi volas, sed ĉu mi povas reveni ĉi tien se mi renkontos plian problemon? Kompreneble, nur vin gardu. Tute jes, nur certiĝu ke vi ne estos sen baterio. Via poŝtelefono estas via vivo nun. Ne perdiĝu, kaj estu atenta al la tunelo. Vi povas havi signalon meze de nenie. Mi iam pensas ke vi ne malproksimiĝu de la stacidomo. Tute sola en malvarma nokto, ĉe stacidomo kun neniu. Baldaŭ la lumo foriros kaj estos tute nigre. Vere devas esti pli sekuri atendi la tagiĝon ĉe la stacidomo. Ho ve, tio sonas malbone. Mi ricevis fokon de mia patro kaj li havis multajn demandojn, sed simple ne povis trovi mian lokon. Oni diris ke mi voku 110, kiun mi iom malemis fari, sed mi provos peti helpon al ili. Mi vere pensas ke vi atendu ĝis tagiĝu antaŭ ol fari ion ajn. Atendi sola meze de nokto, kaj en malbona spekta loko? Ve, trairi tunelon sola meze de nokto, kaj malbela spekta loko? Ve, mi vokis 110, kaj pene provis klarigi la situacion, sed ili pensis ke estis ĉio ŝerco kaj koleriĝis kontraŭ mi. Do mi ektimis kaj pardonpetis. Pardonpeti pro kio? Vi eble ĉesu hodiaŭ. Atendu sekvan trajnon. Kia estas ĉirkaŭ la stacidomo? Kio estas tie? Mi aŭdas tion, kio sonas kiel tamburo kun ia sonorilo malproksime. Honeste, mi tute ne scias kion fari nun. Reiru al la stacidomo nun, Hasumi. Estas pli bone reiri al kie vi estis kiam vi perdiĝis. Ĉu ili havas feston aŭ kio? Vi eble pensas ke mi ŝercas, sed mi tro timas rigardi malantaŭen. Mi ja volas reiri al la stacidomo, sed mi ne kuraĝas turni min. Kuru, kaj ne rigardu malantaŭen. Vi ne povas reiri al la stacidomo nun. Kuru tra la tunelo. Mi certas ke vi ne estas tiel malproksima. Iu malantaŭ mi kriis, hej, vi ne marŝu sur la fervojo, estas danĝere. Mi rigardis, atendante vidi laboriston, kaj mi vidis unu kruran maljunulon, sed li malaperis. Mi pensas ke mi tro timas por moviĝi. Mi diris ke vi ne rigardu malantaŭen. Kuru! Trankviliĝu kaj aŭskultu, ĉu bone? Kontrolu de kie tiu tamburo venas. Nepre iu ludas ĝin. Kien vi volas konduki ŝin? Kial vi sciis ke estis maljunulo se ĝi havis nur unu kruron? Mi pensas ke Hasumi volis diri maljunulo kiu perdis unu el siaj kruroj. Devis esti maljunulo kiu mortis kaj perdis kruron post marŝi laŭ la fervojo. Mi ne povas plu marŝi aŭ kuri. La tambura sono iĝas pli proksima. Atendu tagiĝon, ne estos timige en lumo. Vi estu restinte la trajno. Mi ankoraŭ vivas, sed mi falis kaj eksangis, kaj rompis kalkanon. Do mi sidas enmove sur la tero. Mi ne volas morti nun. Devos esti sekure se vi forlasos la tunelon. Kiam vi eliros, voku por helpo tuj. Mi esperegas ke tio ne estas la sono de trajno, sed devas esti tro malfrue. Mi finfine sukcesis atingi la fronton de la tunelo. La nomo diras Isanuki, sed la sono ancora pli proximiĝas. Se mi estos sekura, mi afiŝos denove. Bonŝancon. Estas la fino. Forgesu la trajnojn kaj stacidomojn. Forgesu reiradon. Forgesu tin kiu ĉasas vin. La sono kiun vi aŭdas estas nur vi imaganta. Kuru el la tunelo. Se vi haltos, vi nur pereos al io kiu ne apartenas al ĉi tiu mondo. Mi forlasis la tunelon. Estas io antaŭe. Ŝajnas ke ĉiuj viaj konsiloj estis ĝustaj fine. Dankegon. Mia vizaĝo estas malordo pro larmoj. Li eble nur konfuzos min kun monstro. Atendu, Hasumi, ne forlasu nin. Atendu, tio ne povas esti bona. Iu tie malfrue nokte, strange. Li ŝajnas ĝentila, kaj estis maltrankvila por mi. Li vokis trajnon por konduki min al la plej proksima stacidomo. Ŝajne estas ia hotelo tie. Mi estas vere, vere dankema al vi ĉiuj. Hasumi, bonvolu respondi al mi ĉi tiun aferon.
Ĉu vi povas demandi la viron kio estas tiu loko? Ĉu li vere estas ĝentila? Li sonas iom timiga laŭ kion vi diris. Tiu ulo ne estas bona. Kio li estus ĉe fervojo je ĉi tiu horo? Li certe estas kadavro aŭ io. Lasu mi, kuru! Mi demandas lin kie mi estis kaj li diris, Hina, tio tamen ŝajnas ege neverŝajna. Lasu mi foriru la trajnon. Pardonon, kie estas Hina? Dum iom da tempo ni iras al la montoj. Tio vere ne ŝajnas la loko kien trajnoj iras, kaj li ĉesis paroli kun mi tute. Verŝajne, ĉar vi ofte uzas vian poŝtelefonon. Lasu mi, bonvolu voki 110. Devas esti via lasta ŝanco. Mia baterio preskaŭ finiĝas. Aferoj strangiĝas, do mi pensas ke mi forkuros. Li parolas al si mem pri bizaraj aferoj dum iom da tempo. Pri esti preta por la ĝusta tempo. Ĉi tio estos mia lasta afiŝo nuntempe.